Tokulandirani ku Student Light mulindine brother Daniel. So mu presentation ilifuna ndithu tikhale pansi tikhale tikuwunikira fundo imene tikufunsa kunena kuti kodi ndi mzimu wa Mulungu kapena ndi mzimu wina. Okay, ndi mzimu wa Mulungu kapena ndi mzimu wina. So poyamba mfuna ndithu tiwerenge udandaulo kapena kuchenjeza kwandani kwa Paulo umene anachenjeza akhristu aku Korinto. Nakamba zimene pa 2 Korinto 11:2 ananena kuti pakuti ndichita nsanje pa inu ndi nsanje ya Mulungu, pakuti nakupalisani ubwenzi mwamuna mmodzi kuti ndikalangize inu ngati namwalowera mtima wa Khristu. Alright, verse 3 yakuti yani koma ndioyipa ndiopa bebani koma ndiopa kuti pena monga njoka inanyenga hava ndi kuchenjera kwake maganizo anu angayipsidwe kusiyana nako kuona mtima ndi kuyera mtima zili mwa Khristu. Ndakupitiriza verse 4 akuti pakuti ngati iye wakudza alalikira Yesu wina amene ife sitinalalikire, kapena ngati mulandira mzimu wa mtundu wina umene simunalandira, kapena uthenga wabwino wa mtundu wina umene simunalandira, mulowa naye bwino lomwe. So apa akuchenjeza anthu anawo kuti no Satana ananyenga ndani makolo athu oyamba kudzera mwa Adamu ndi Hava. Koma Paulo akupitiriza kunena kuti inuyonso mungati mpingo, right? Kuzale Hava nali mkazi maso mpingo mafananiza ngati mkazi. Ndaona ati Satana ndoyenjera athu azanyenganso ino kachikena mwanjira yanji akunena pakambo lalikira uthenga wina anthu alandiranso Yesu wina, anthu akalandira Yesu wina ndalandiranso yani mzimu wina, mwanjiramba kusemphana ndi uthenga umene Paulo analalikira anthu. So Paulo ndithu amadandaulira, Paulo ndithu amachenjeza. So mu presentation yathu tikufuna tifufuze kuti no ndi mzimu wa Mulungu kapena kuti ndi mzimu wina. So presentation ineyi sitifuna tipange accuse kapena kuloza zala, koma chimene tifuna tipange tione evidence, tione maumboni. Tikaona maumboni amene awa inuyo mwangationera mutopemphera kwa Mulungu ndipo Mulungu akusogozani kuti kodi zimene tikuona patsiko lapasi ndi mzimu wa Mulungu kapena ndi mzimu wina. Ndikukamba chani, pali ma manifestations ena amene timatha kuwaonera. Okay, ndikupanga play clip imene ya kuchalichi kwina, right? So tionere ndithu presentation imene. Right, so mene maoneramo ndithu panayi mbusa amagwira anthu andi anthu amagwira ambuyo kusenza kuti nolandira jani mzimu wina. Ena amaoneka kuti akulira, ena amaoneka kuti ali mtendere, ena amaoneka kuti no akusangalala kwambiri, right? So ineyonso mbiri yanga ndinali wa pentecostal charismatic movement kuyambira mu zaka za 2006 mpaka na 2010. So tikaona 2006 mpaka 2010 ndi roughly close to zaka 4. Okay, so ndithu ichichi tinkachitcha slain in the spirit, kapena kuti no ukulandira jani mzimu wina, kapena kuti no ukulandira ndaliso apadera. So chifanano mzimu wina atsapayiwe umagwera kumbuyo. Koma no mu presentation yathu tikufuna kuonana kuti no kodi ndi chimene chichitika chimene chichi kodi ndichochokeradi m'Baibulo, right? Paja Paulo akuti mukalandira uthenga wina mulandiranso Yesu wina mulandiranso mzimu wina. So tifuna tione kuti no kodi ndi chimene chochitikachi. Timaona tiona m'machalichi kodi ndi chani. So tikaona ndithu tiona nawo kuti no chimene tifuna tivesese pamanga present kuti no pali zimene zimachitika m'Baibulo versus zimene zichitika pano zimene amazitcha kuti no slain in the spirit. Okay,
Okay, so tentunenepa tikaona mu bible chimene timamvetsa china kuno anthu akakhala agwa samagwera kumbuyo yayi, right? Anthu akakhala akugwa amakhala tuno akulambira, amakhala tuno akuchita kupanga chinthuyo mwakufuna kwawo, right? Nthawi imene tili ma pentecostal akakhala akugwira choncho umakhala tuno tibida kuziva ngati umangoza tuno mphamvu zonse zatha kugwera kuti kumbuyo kapena kuziva kunjenjemera ndithu kapena akamagwira zoziva ngati shoko, right? Uzati tuno kugwera kuti kumbuyo. So bible anthu amene akakhala tuno awagwira amakhala tuno amagwera kusogolo, right? Osati fa tuno wina akawagwirayi amakhala tuno ali under full control akulambira mulungu chifukwa tuno cha ulemerero wake. 2 chimene timachitisa amakhala ndi self control, amakhala tuno anthu akuzowa pamene ali, right? Sizoti amangoseka kumanyenyemera kumagwedeseka ayi, koma izi tuzipeza zochitika pali panopa mipingo yosiyanasiyana. So tendidiseni tione mavesi. So chinanso chimene timafika verse china no tiona ma examples anthu onse amakhala akuzowa zimene zikuchitikira, okay? Amakhala ali aware kuti surrounding yawo chichitika ndi chani. For example, Yoshua atakumana ndi kalonga wamkulu wachani wa ankhondo a Mulungu, anayankhulana naye bwinobwino, okay? Ngakhale Manowa tikamwerenga za Manowa ndi pamene amayankhulana ndi mkazi wake mmene Samson anabadwa, right? Anayankhulana bwinobwino, sizoti anabalika komanso china chimene tikatiziwa chitano masuku ano munthu amazala kugwera kupoifana ndi akamugwira. Komano tikaona pamene munthu amakhala kumana either ndi ngelo kapena Mulungu sipamakhalanso pali wina wake kapena third party amene amagwira munthu ndikugwera kumbuyo ayi, amakhala ndiweyo ndi Mulungu basi, ndi munthu amapanga yekha ndikulambira Mulungu osalifanira akagwira kana kuzati wagwira uko wagalamuzika ayi. Izi zimene tikuziona panopa koma tikaona bible sizinayi choncho yayi. Okay, so tete kuona mfundo yoyamba ya Abraham, Genesis 17 verse 1 akutuza ifana kuti pamene Abraham anali wa zaka 80 kudza zisanu ndi zinayi Yehova anamuonekera Abraham nati kwa iye, ine ndine Mulungu wamphamvu yonse, yenda iwe pamaso panga nukule wangwiro. So tikuona apa Yehova waonekera wadani kwa Abraham. Kodi chikuchitika njani? Verse 2, ndipo ndizapangana pangano langa ndi iwe ndiwe ndipo ndizakuchulukitsa iwe kwambiri. Verse 3, ndipo Abraham anagwa nkhope pansi ndipo Yehova ananena naye kuti, mwana amenepa akutino Abraham Abraham anagwa nkhope yake chani pansi ndipo Yehova ananena naye kuti. So tunato Abraham anaona kuti Yehova andionekera ine, iye anagwa nkhope yake chani pansi ndikulambira. Chinayi chisankho cha ndani cha Abraham kuti atani alambire. So tutaonana kuti kusiyana sizoti panayi munthu ina wachitana nangira Abraham papa ndipeza Abraham akutani akugwa ayi, koma Abraham akuti analambira, right? So tikuona choncho. So tone example yathu ya number 2 Yoshua, right? Yoshua chapter 5 verse 14 again nati iyayi koma ndadza ine kazembe wa ankhondo a Yehova. Pamenepo Yoshua anagwa nkhope yake pansi napembedza nati kwa iye, anenanji ambuye wanga kwa mtumiki wake. 15, ndipo kazembe wa ankhondo a Yehova anati kwa Yoshua, vula nsapato yako phazi lako pakuti malo uponda ndiwopatulika. Nachita Yoshua chomwecho. So tikuona apa kuti Yoshua analambira nkhope yake yani pansi, analambira yekha mwakufuna yani wakufuna kwake. Tikaonanso ngakhale nkhani ya ndani, nkhani ya Mose, so inayinso chimodzimodzi. Mose somwe ma Exodus chapter 3 anapeza chisamba chimwaka kana azindikira Yehova pamenepo anamuzati zufula yani nsapato zako. Tiona nawo tuno paiva chapo Mose sonanapo kugwa kugulu muzika ifano pano kupezeka kwa Yehova ayi chimodzimodzi pasi. Situkuona Yoshua kugulu muzika tiona njinjimera kapena zimene zikuchitikazi. Koma Yoshua akakhala ndi Mulungu, Abraham anakhala ndi Mulungu, Mose sanakhala ndi Mulungu, monga ngati munthu oti nzeru zake zili ndi yebe, right? So tentunene penaso pamene amagwa ndani Yesu, right?
Mateyu 26:38 pamene bananena kwa iwo moyo wanga uli wozingidwa ndi chisoni chakufika nacho kuimfa khalani pano muchezere pamodzi ndi ine. Yesu awauza akuluakulu ophunzira ake mukhaleni tizere muyani mupemphera. Verse 39 ndipo anamuka patsogolo pang'ono nagwa nkhope yake pansi napemphera nati Atate ngati nkutheka chikho ichi chindipitirire ine koma si monga ndifuna ine koma inu, right? So akuti chikho ichi ndiyani chindipitirire. mukuona zochitika apa pasero ina kwachitalamukira Yesu ndikugwa ayi koma Yesu makufuna kwake akukhope yake yani pansi ndipembedza ndani ndikulambira Mulungu koma ali nkhope yake pansi akulankhula ndi ndani ndi Mulungu. Nzeru zake zidakali mwa iye, right? Chinanso chimene anakamba tikamakamba zakugwa pansi anthu samagwa kumbuyo yayi amakhala nawo kwa chani akugwa chisogolo. Okay, so tikaona papa 1 Korinto 14 verse yake 24 akunena kuti ngati onse, okay, ngati onse anenera ndi Paulo wina wosakhulupirira kapena wosaphunzira azasusidwa ndi onse aweruzidwa ndi onse. Verse 25 zobisika za mtima wake zaonetsedwa ndipo chotero azagwa nkhope yake pansi nadzakwatira Mulungu nadzalalira kuti Mulungu ali ndi mthu mwa inu. Mwaona amene so kuno mungamba kunenera pakabwera munthu wina oti ndosaphunzira kapena ndosakhulupirira akamva adazasusika chifukwa cha kususika Satani azagwada pansi nkhope yake pansi mutani ndikulambira. So tikaona history yake nkhani ya slain in the spirit mu Bible zoti amakhala anagwira munthu ena ndi wako ayi amakhala munthu payekha wakhudzika aidha palingero kana Yehova kana ndani munthu amakhopeka yani basi mutani ndikulambira kusenza nzeru zake zikadali mwa iye. Now funso ndilakuti kodi anthu akamagwa nkhope zawo basi amakhala tuno achita kufuna kapena kuti no zimakhala mutani. So yankho lake tikaona bwinobwino tikuona kuti anthu amakhala achita kutani achita kufuna, right? Inali voluntary action, okay? Okay, so chifukwa inali voluntary action tipeza nena kuti zimene zichitika panopa nthawi zambiri makhala yani involuntary. Tentiona pa chapter 7 verse 7 ati yani ndipo angelo onse adayimirira pozinga mpando wachifumu ndi akulu ndi zamoyo zinayi ndipo anagwa nkhope yawo pansi ku mpando wachifumu nayamika Mulungu. So angakhale kumwamba kumene kuli Yehova, right? Akuti angelo onse anayamba pozinga mpando wachifumu ndi akulu ndi zamoyo zinayi kera kuchitika chani onse anagwa nkhope zawo yani pansi ndikulambira ndani Mulungu. Pamene kulambira Mulungu ndi voluntary action achita kufuna kuti agwe nkhope yawo yani pansi. So tikuona mapembedzero amene amachitika apapa anthu akafuna kupembedza kwambiri achina Mose, Abrahamu ndani, right? Yoshua, Yesu, even kumwamba nkhope zawo zimakhala yani pansi ndikulambira ndani Mulungu. Ndi chisankho chimene munthu amatani amapanga ngakhale kumwambako, right? Koma ndimafuna kunena chinthu china kunena kuti Yesu anakumana kunikulira ndi ziwanda panopa china chimene chimanabwisa kwambiri chonena kuti service imatakhala na 30 minutes 1 hour munthu pitala kupemphera chiwanda watenga microphone yakukhisa chiwandayo azimakhala munthu apemphere yonje. Zimene zijazo tikaona mukawerenga Bible lano Marko, Mateyu, Luka, Yohane, right? Mulenga ma 4 gospels mwana ndi nthawi zonse chiwanda Yesu samalola chiyankhule nthawi samachitani amachitulusa nthawi wachifaya Yesu samafuna chiwanda chinchitire umboni, right? Chifano chiwanda chimayankhula zonse zokuti zokhota, right? So ziwanda zimazindiga samalola zitani zimayankhule koma apa pokha anithaiza kamachisa nokhala baigula etc, right? Koma apa pachitika chani panali Yesu ndi panali ophunzira ake basi, right? So panali mkulu mmodzi panali gulu la anthu soya. So Yesu anachiyankhula chiwandachi, right? Koma nonde muone zimene zinachitika apa. Luka chapter 8 verse 27 ndipo anatuluka
pamanda iye anakomana naye mamuna wa kumudzi amene anali nazo ziwanda, ndipo masiku ambiri sanavala yovala, nisinakhala nyumba koma manda. Verse 28. Koma pakuona Yesu iye anafuwula nagwa pansi pamaso pake nati ndi mawu akulu, ndili nacho chiyani ndi inu, Yesu mwana wa Mulungu wamkulukulu, ndikupemphani inu musandizunze. So chiwanda chikuyankhula, mukuona pamenepa nikuona Yesu samalola chiwanda chitani chiyankhule. Ife apa chikuyankhula zinthu zokhotakota ati Yesu asachizunze. Verse 29. Pakuti iye adalamula mizimu yanyansa ituluke mwa munthuyo, pakuti nthawi zambiri anamugwira ndipo anthu anamanga ndi maunyolo ndi matangadza kumsungira, ndipo anamwetula zomangirazo nathawisidwa ndi chiwanda kumapululu. Verse 30. Ndipo Yesu anafunsa iye kuti dzina lako ndiwe yani? Ndipo anati Legio, chifukwa ziwanda zambiri zidalowa mwa iye. So munthu akuyankha kuti zina lake ndi ndani? Ndi Legio. So tipitizeni. Verse 31. Ndipo zinamupempha iye kuti asazilamulire zichoke kulowa kuphompho. Verse 32. Ndipo panali pomwepo gulu la nkhumba zambiri zili kudya mphiri, ndipo zinampempha iye kuti azilole zilowe muizo, ndipo anazilola. Ndipo ziwandazo zinatuluka mwa munthuyo nizilowa mu nkhumba, ndipo gulu linatsikira liwiro potsekereza ndi kulowa mnyanja nilitsamwa. Verse 34. Ndipo akuwetawo mene anaona chimene chinachitika anathawa nauza kumudzi ndi kumalika. Verse 35. Ndipo iwo anatuluka kukaona chimene chinachitika, ndipo anadza kwa Yesu nampeza munthuyo amene ziwanda zinatuluka mwa iye ali kukhala pansi ku mapazi ake a Yesu, wovala ndi nzeru zake, ndipo iwo anaopa. So tikuona apa kuti ndi nthawi yokhayo imene Yesu anayankhulako ndi chiwanda. Koma nthawi zonse Yesu amazati khala chete, tulukani, ndati samalola chiwanda chitani chiyankhule. Panali chifukwa chake. Why? Chifukwa Yesu samafuna testimony yochokera kwa chiwanda. Koma tumaona ni practice mipingo yambiri ona kuno munthu akhale ndi chiwanda mpase mayi kaziyankhula ndeta zayankhula ndi munthu choncho back and forth. Kumano Yesu samafuna zimene zikhale choncho yayi. Ngati mungafuna kuvesesa kwambiri mu video ningomenya chani ningopanga kalambula bwale, koma zambiri ndazikamba mu series ya kumasulira kunsinga. So alipo ma videos ndithu I think 10, so muthakuonera ameneyo. So nimafuna chizindikiro chachikulu choti munthu ali ndi mzimu wa Mulungu. Akuti chani? Anampeza munthu akukhala pamapazi a Yesu, wovala ndi wanzeru zake, ndipo iwo anaopa. So chimene chimazindikisa kuti munthu alibe ziwanda kapena munthu ali ndi mzimu wa Mulungu anamakhala wovala ali ndi nzeru zake. Nimafuna amene pakuti ali ndi nzeru zake, mwanjirena ali self aware. Munthu ali ndi mzimu wa Mulungu, pamene mzimu wa Mulungu akabwera pa munthu chisonso amapanga zinthu zobalalika ayi. Munthu uja amakhala ndi nzeru za Mulungu, amakhala ndithu ali ndi umunthu wonse ngati mwandani ngati mwa iyeyo. So nimafuna tizindikire chimenechi. Right, nimafuna kuti tionenso chinthu china. Anthu akamapempherera anthu amagwera kumbuyo, right? So imeneyo amaitcha ministry of the cultures, kuti ndikupa anthu amene ndopemphera ku Pentecost kuti bwaya mlaliki wina amene amatchedwa kuti apostle, analiso prophet nthawi imeneyo. So analusa anati ineyo sindipempherera anthu yayi, chifukwa kumalaki kunoko ndayenda ma church 6 zikuoneka anthu nzeru yawo Mulungu mulibe. Ndikudabwa kuti ndayitana anthu kuti ndapempherere, koma anthu makachas kulibe. Makachas ndi anthu amene amayima kumbuyo kuti agwira anthu amene apangidwa slay in the spirit. So ndimafuna tikambenso za utumiki umeneyo. Kodi utumiki umeneyo mu Bible ulimo? Nanga ngati tuzipeza bwanji kapena zichitika bwanji? So tionere ndithu video imeneyi kuti tivesese. நானும் என் வீடும் என் வீட்டார் அனைவரும் ஓயாமல் நன்றி சொல்வோம். நானும் என் வீடும் என் வீட்டார் அனைவரும் ஓயாமல் நன்றி சொல்வோம். ஒரு கரு போல காத்தீரே நன்றி, என்னை சிதையாமல் சுமந்தீரே நன்றி, ஒரு கரு போல Alright, so tikuthakuona nawo
pali ndithu utumiki umene umachita ma cultures kapena ma ushers, right? Kumene kuno ma ushers amene munthu amene wapempheredwa kuti no akuti mzimu wafika pa iye ndi munthu amagwera kumbuyo ndi akamagwa amatha kuvulala kapena amatha kugwera anthu ena, so anthu amafunika amugwire, right? Kwathu kuna akamgwira kayimwika pasakhala mzimayi amatha kutenga ndithu chitenje ndikundani ndikumveka munthuyo, right? So ndithu ndimafuna tipange comment. So choyamba ndichonena kuti no ma cultures amene akapena amati ma ushers amayima kumbuyo kwa munthu amene akuti akulandira ndithu mzimu, okay? One ndichoti munthu apange prevent my injuries, ngati mbusa so amene anayaposo anabwera analusa kwambiri kuti pa line pazima amene anabwera apemphere ena anayeso oyembekezera ndi amatino ankatonani pala anthu oyembekezera apapa muyembekeza kuti ndi apempherere ndi analusa ifata amafuta anthu azika atani azikagwira. So tiona nawo tino ndithu mapaderadera china chotino makacha akagwira anthu agwe pansi bwino asavulale, right? Kapena agwire ndithu ayike pansi atenge zitenje awaveke ndani azimayi kuti anthu awasaonere ngati anavala ma skate, okay? China funso limene tingafunso tino tingolingalira nchonena kuti kodi ngati Mulungu ali responsible kuti no munthu mzimu wake wabwera pake, right? Kodi Mulungu sangakwanise kuti kuvulala kusachitike? Mwamvesa wenepa ngati ali Mulungu akupanga ndi chinthuchi, kodi Mulungu sangakwanise kuti munthu apamene akugwa agwe pansi asavulale, right? Nanga utumiki kwa makachazi bwanji, right? China chimene ndingafunse chinena kuti no kodi ngati ali mzimu wa Mulungu wabwera pa munthuyo, right? Tinaona nawo tino munthu amene ziwanda zinachoka mu lake uja, right? Anampeza ali wovala komanso ali ndi chani nzeru zake pamaso pa Yesu. Now ngati ali Mulungu apanga chindime ngati ali mzimu wa Mulungu ndifo yana no akugwa mzimu amatha kugwa miyendo akuiponya mmwamba ndeti zankati zosantha kutani akuona. Kodi zimene zidi ndi za Mulungu? Mafunso amenewo tikufunsa muziyankha. So chimene timapeza nchenena kuti no tikapena mu Bible imatiuza ife nawo kuti no kunjenjemera pamalo nthawi zambiri tiona ndithu panachitika pangapo ngati munthawi ya Daniel chapter yani Daniel chapter 9 Daniel chapter 10 ati akona masomphenya malo anatani ananjenjemera, koma tiona nawo kuti no angelo akapeza anthu amazoti musadani musaope, okay? So tiona nawo kuti no tikaona nkhani yakunjenjemera pamalo nthawi zambiri pakakhala no pauchitika chine chapadera malo amatha kunjenjemera ngati nthawi ya Paulo, nthawi yachina apo atumwi. Tikaona machitidwe chapter 4 tiona ndatapemphera ali malo amene anayima anthu anatani ananjenjemera. So tikavesesa nkhani ya kuperekedwa kwa mphaso za mzimu 1 Korinto chapter 12 imakamba za kaperekedwe yani ka mzimu mphaso zosiyanasiyana 1 Korinto chapter 12, koma mu 1 Korinto chapter 12 samakamba kuti munthu akalandira mphaso zimene zindeti azinjenjemera kapena kuti china chizichitika kuthupi lake, ayi ndithu mwaona menepe. So ndithu zinthu zinazi zotino tizizifunsa mafunso. So kodi kulandira mzimu era kodi munthu amafunika kuyike manja, okay? Pano pano zimakhala ndikumba nthawi imeneyo ndili ku pentecostal church ina ndithu tizinayi zizona tino amayitanira amene afuna ndese abati alandire Yesu abwere sogolo. So ine ndazipereka ndithu chama Sunday imene Sunday ndazipereka so amata panopa tifuna tikhaini nthawi ya ubatizo, so panali nthawi ndithu ya baptism. So anatiuza kuti apapa tikuyikeni chani tikhaini nthawi yapadera kuti mulandire chani mulandire mzimu. So kuli ndithu malo ena amakhala ndi nthawi ya anointing kuti ayike manja and etc. So zimene zili m'Bible, okay? So tioneni Aheberi chapter 6 verse 1 akutiuza ife nayo tino mwaichi polekana nawo mawu achiyambidwe cha Khristu tipitirize kusata ukulu msinkhu osayikanso maziko akutembenuka mtima kusiyana nazo ntchito zakufa ndi achikhulupiriro cha pa Mulungu, chiphunzitso cha ubatizo akuyika manja akuuka kwa akufa ndi achiweruzo chosatha. So tiona nawo tino panali ziphunzitso zina zimene Paulo analemba m'buku la Aheberi kunena kuti tikufunika ndithu tikule
muchikhristu. osati nthawi zonse tikabwera tikumana tiyambe kubwereza zomwezo zoti no muziziwa kale, koma chifukwa tino simuzipanga practice anthu ndimuza tino knowledge chizu chanu chosakwanira, so ndifuna ndizibwereza so amutino tikule muzimu, tikule musinkhu, osati kubwezesa ziphunzitso zomwezo kuti no musiye ntchito zoyipa, mukhale chikhulupiriro cha pa mulungu. nawo anakambanso za chiphunzitso china no chakuyika manja, so panayi ndithu chiphunzitso special chakuyika manja. Okay, kodi kuyika manja kumene kuku kumachitika nthawi yake itiyo. Okay, tikaona Yesu anafotokozapo zinthu zikapo tioneka pa Mateyu 12:28 akuti no koma ngati ine ndimatulutsa ziwanda ndi mphamvu yake ya mzimu wa mulungu, pomwepo ufumu wa mulungu wafika pa inu. so tikutha kuona nawo kuti no kuti ziwanda zichoke kapena kuti zoziza zichoke pafunika pakhale mzimu wa mulungu malati amenewo, right? Yesu anatiphunzitsa kuti tipemphera mu zina lake, koma patikuvesa unatu tikapempha mu zina lake kuti chinthu chochi zizo chichitike, mzimu wake umafunika kukhalenso pati pamalopo. so yakuti no amachosa zinthu zera mwa mzimu andani wa mulungu. nawo tiye tionondera amachosa bwanji kapena amachitisa bwanji. Mateyu 9:18 nawo no mmene iye anali kulankhula nawo zinthu zimenezo, onani anadza munthu wamkulu namgwadira iye nanena, wamwalira tsopano mwana wanga wamkazi, komatu mudze muyike dzanja lanu pa iye ndipo adzakhala ndi moyo. Verse 19 ndipo Yesu ananyamuka namutsata iye ndi ophunzira ake. Nawafuna atipenge quote mawu apa akuti no komatu mudze muyike dzanja lanu pa iye. so tikutha kuona kuti no doctrine yoyika manja angakhale Yesu amayichita chifukwa tuno munthu akhala akudwala Yesu amatha kutani kumuyika chani kuyika manja ake, akayika manja ake ndiyo tino chitachitike nchani munthu uchambuzora nani wachita. apa tiona kuti munthu amene atampitirira anakatani anaukanso. so doctrine yakuyika manja 1 inali ndithu gawo lalikulu lokuti no chozizo chitike kuzera mwachani mwa mzimu wa mulungu, right? Mateyu 14:35-36 akuti yani ndipo ndimafuna tinene chonchi nayo tino si nthawi zonse Yesu amakayika manja ayi, ndimafuna nayo chonchi Yesu akayika manja anthu ena chikhulupiriro chawo chimapangidwa activate kuti Yesu ayika chani wayika manja, koma panali anthu ena tino chikhulupiriro chawo nchachikulu kotheratu Yesu samafunikanso ayike chani ayike manja. mwandivesa nepe anthu ena tino chikhulupiriro chawo chimabwera potino Yesu achite kukhala pompo ndayike chani ayike dzanja. Mano panali anthu ena anati chikhulupiriro chochuluka nditawaona amenewa. Mateyu 14:35 anati no ndipo munene mawu pamenepo. Okay, Mateyu 14:5 ndingoleweka ndipo mmene amuna apamenepo anazindikira anatumiza konse ku dziko lonse lozungulira nadza nawo kwa iye onse akukhala ndi nthenda. Verse 36 ndipo anampempha iye kuti akhudze yokha mphonje ya chovala chake, ndipo onse amene anakhudza anachiritsidwa. so tikutha kuona apa onawo tino anthu ena anachita kupempha kuti tingogwira yani chovala. maona wenepa so anthu ena anaona kuti tingogwira chovala chititani tichita. so anthu ena chikhulupiriro chawo chimapangira activate akangogwira chani chovala chuti ine ndikankhudza chovala ndakhulupirira kuti ndalani ndachira, ndipo anthu amatani amachira. Okay, tikawerenga nkhani ya mkulu wina amene Yesu anamuzara wantchito anga akudwala ndi Yesu adawakhetiye tipite nanayi musabwere pasi pa nyumba panga ya mungonena mawu ndipo chitani chichitika. mkulu amene uja Yesu anamuyika manja ngati isanamuyike Yesu manja, koma chifukwa chotona ananati mungonena mawu chichitika. ati inenso ndine soja namuzayipita iwe pita amapita, inenso mungonena mawu ine nditani ndikhulupirira. so chikhulupiriro cha mkuluyo chinapangidwa activate chifukwa Yesu anatani anangonena mawu. mafuna tisindike pamenepopo. sinthawi zonse tino Yesu amayika manja kenako chochiziza imana chimachitika. chimene tikuphunzira ndiyo yani chikhulupiriro ndi number 1. chikhulupiriro ndi namba yani number 1. ukankhulupirira chikhulupiriro chako chipangidwa activate muja anthu ena chikhulupiriro chimapangidwa activate poyika manja, ena akangokhuza Yesu, ena akangomva chani mawu basi. so nkhani yakulu ndi anthu chikhulupiriro. so tifuna tione kuperekerana kwa mzimu ena kuti no munthu mkhristu akhale ndi mzimu wake wa mulungu zimakhala motani. so tiwerenga amenepa machitidwe chapter 18 verse yake ya 14 akuti chani. so apitiza onena kuti
koma pamene atumwi aku Yerusalemu anamva kuti Samariya adalandira mawu a Mulungu, anawatumiza Petro ndi Yohane, verse 15. Amenewo mmene anasikira anawapempherera kuti alandire Mzimu Woyera. So anthu aja amva mawu, alandira mawu, mwaona wenepe. Kenako ari kukuchita kuchoka Petro ndi Yohane kuti apempherera anthu akuti alandire yani Mzimu Woyera. Okay, verse 16. Pakuti kufikira pamenepo kuti asanagwe pawina mmodzi wa iwo, koma anangoabatiza m'dzina la Ambuye Yesu. So anthu amva mawu, abatizidwa, koma ndichitika nchani? Petro ndi Yohane achita choka uko kuti atani apempherera anthuwa, atabatizidwa. Pamenepo anayika manja pa iwo ndipo analandira Mzimu Woyera. Mwaona pamenepo. So anthu ena antonena atamva mawu, atabatizidwa, amachita kufunanso kuti chani awapempherere ndikuyika manja, kenako chikhulupiriro chinatani chinapangidwa activate. Pamenepo analandira chani Mzimu Woyera. Mukuona pamenepe. Okay, so tikaonanso Timoteyo Paulo anamuwuzanso choncho nano 1 Timoteyo 4 verse 14, usanyalanyaze mphaso ili mwa iwe, yopatsidwa kwa iwe mwachinenero, pamodzi ndi kuyika kwa manja aakulu. So tikutha kunena kuti akumuwuza kuti Timoteyo asanyozese chani mphatso. Okay, so ali mphatso ili motani, ati Timoteyo anali ndi mphatso imene yachani yachinenero. So pali ndithu mphatso zina zimene silifuna tizinyozese, mphatso ngati zachani zachinenero. Maona enepe. Alright, so komanso akumuwuzanso onena kuti mphatso imene ali nayo ni mphatso yotani yoyika chani yoyika manja. Tisaona kuno Paulo anamtuma Timoteyo kuti akakhazikisa matchalichi kapena akakhazikisa magulu a anthu opembedza, azisankhanso machani azisogolere ndipo aziyika chani manja. So tikaona 1 Timoteyo chapter 2 anamuwuza asogolere asakhale okonda akazi, asakhale amwa etc. So anamuwuza kuti uli ndi mphatso yotani yoyika manja. So chiphunzitso choyika manja chinacho chokhazikika ndithu mu mpingo. Right, 1 Timoteyo 5 verse 22. Koma anamuchenjeza unena kuti tikaona 1 Timoteyo 5 verse 22 anamuwuza usayike manja pa wina aliyense mofulumira yayi, kuti ungaphatikane nawo machimo a munthuwo, ukhale wekha chani wangwiro. So anamuwuza kuti koma sizotenthanso ungoyika manja pa ndani pa wina aliyense. Okay, so tonena ndithu inali ndithu mphatso ndithu yapadera. So mafuna unena kuti panali anthu ena kuti amafunika kuyikidwa manja kuti alandire mphatso ya Mzimu Woyera, anamva mawu, anabatizidwa, chikhulupiriro chinadza pamene anayikidwa chani anayikidwa manja. Koma mafuna unena kuti pali nthawi zambiriso zina zokuti anthu analandira mphatso imeneyi popanda kuyikidwa chani popanda kuyikidwa manja. Okay, tipiteni Pentecost, machitidwe 2 verse 32 verse ndi 33. Yesu ameneyo Mulungu anamuukitsa, za ichi tili mboni ife tonse. Verse 33. Potero popeza anakwezedwa ndi dzanja lamanja la Mulungu, nalandira kwa Atate lonjezano la Mzimu Woyera, anatsanula ichi chimene inu mupenya ndi mumva. Pa Pentecost analipo onse 120 mu chipinda chapamwamba. Palibe mmodzi amene anayamba kuyenda kumayika manja wina ndi nzake, ati malonso anazazidwa ndi Mzimu Woyera ndipo anayamba kuyankhula ndi chani malilime kapena ziyankhulo zina. Chinapangitsa imene ndi chani ndikusanula kwa Mzimu Woyera kumene Yesu Khristu anasanula pa ndani pa anthu. So tikuona kuti amene akupereka mzimu in the ultimate sense ni nani? Ndi Yesu Khristu. Yesu ndi amene apereka mzimu, koma chikhulupiriro cha anthu chimapangidwa activate, ena akayika chani akayika manja. Komano apapa ophunzira aona zimene nthawi ija ndi inoyi anali akupemphera chinthu chimenechi, ndipo poyankha pemphero lawo anasanulira chani mzimu. So anthu ena akulandira mzimu osati ayika manja koma chifukwa atani akhulupirira. Okay, so taona ndithu example yapadera. Paulo anali akuyankhula ndi achina Cornelius. Cornelius anali munthu wina wa Chiroma amene amachita ntchito zachifundo. So muone zimene zinachitika, sanayike manja kuti alandire Mzimu Woyera iyayi. Machitidwe 10 verse 4 yani. Potero Petro ali chiyankhulire, Mzimu Woyera anagwa pa onse akumva mawuwo. Verse 45. Ndipo adadabwa okhulupirirawo, ndipo adadabwa okhulupirirawo, akhumudwitsidwe onse amene akhumudwitsidwe onse amene anadza ndi Petro.
chifukwa pa amitundu onso panathidwa mphaso ya mzimu. So ino nkhani ndiyonera kuti amene anapita ndi Petro kwa amitunduwa anadabwa kuti no anthu aja atayamamva mawu aja ndikuwalandira mwachilera chikhulupiriro chinamba kudza mu mtima mwawo, ndipo anadabwa kuti pamene uthenga umaperekedwa anthu aja anapeza mzimu kugwa pandani pa onse, ndipo anayamba kuwamva iwo akulemekeza Mulungu. Manja ena mphaso ya malilime inayamba kukiranso pamene papa anthu aja sanayike manja ayi koma pokumva chani mawu okha. So one tikupeza kuti anthu anamva mawu analandira mphaso ya mzimu, ena kubatizidwa analandira mawu koma anachita kudikira apempherere kulandira mphaso ya mzimu. Ena pa pentecost anakupemphera chabe ndikulandira chani mphaso ya mzimu. Zonse zikuchitika zikutimangira ife kuti chani zikutimangira pa chinthu chimodzi chimene chikufunika kwambiri ndi chikhulupiriro. Chikhulupiriro cha ena chikubwera pamene apempherera ndikuyika manja, chikhulupiriro cha ena chikubwera chifukwa akukhulupirira mawuwo, chikhulupiriro cha ena chikubwera chifukwa tino apemphera. Tikuona menepe. So zonsezi zikumangira pa Yesu Khristu ndi amene amapereka chani mphaso imeneyi. Luka chapter 11 verse 11 akuti chani ndipo ndani wa inu ali atate mwana wake akampempha mkate adzampatsa mwala, kapena nsomba adzamunikha njoka m'malo mwa nsomba. 12 kapena adzampempha dzira kodi adzampatsa chinkhanira. Verse 13 mwaona menepe. So tionana kuti no potero ngati inu okhala oyipa mudziwa kupatsa ana anu mphaso zabwino, koposa kuti anena ngati Atate wanu wakumwamba adzakupatsa mzimu woyera kwa iwo akupempha Iye. So tikotha kuona apa anatino Yesu akuti oyipa amapatsa mphaso zabwino kwa ana ake, nanga inu bwanji kotani kuti mumapempha kwa Atate wanu wakumwamba adzakupatsani yani mzimu wake. So nkhani yaku ndiyo tino tingupempha kwa Iye atipatsa yani atipatsa mzimu wake. Right? So iyo ndi lonjezano imene Yesu anatifotokozera ife. So tikamakamba zakupasa kwa mzimu ndi chinthu chachikulu chimene chimatiuza ife kuti no ndi chizindikiro choti munthu ali ndi mzimu woyera. Mateyu 7 verse 16 muzazindikira ndi zipatso zawo. Kodi achani atchera mphesa paminga kapena mkuyu pa nthula? Alright, so akuti muzazindikira iyo ndi chani ndi zipatso. Alright, ndiye tikupitiriza Galatians 5 verse 22 chipatso cha mzimu ndicho chikondi, chimwemwe, mtendere, kuleza mtima, chifundo, kukoma mtima, chikhulupiriro. Verse 23 chifatso chileso pokana zimenezi palibe lamulo. So kuti tingazewanji tili ndi mzimu woyera pamene tagwa, pamene tagubuduzika pasi ayi ati muzazindikira ndi zipatso. Chipatso cha mzimu ndi chimene chimapangisa kuti tizindikire munthu ali ndi chani mzimu woyera. Andi chani sakambapo zokugwapa, sakambapo zokuwapa, sakambapo zokudumuzika apa ayi koma kuti chipatso cha mzimu woyera ndi chani chikondi, chimwemwe, mtendere, kuleza mtima, chifundo, kukoma mtima. Zonsezi ndi zimene zimagwirizana ndi Mulungu. So kuzindikira kuti munthu ndi chipatso cha mzimu woyera, the number one evidence ndi imene iyi. Okay, so mafuna onena kuti panali nthawi zina ndithu anthu anaonesa kuti no anafowoka ndipo anapeza kuti no akhanga kuti no agwa pansi. Right, koma again panalibe munthu achitatu amene anagwira ayi, analionera ndi Mulungu. Koma zonsezi zinachitika ndithu mmene anthu amaona masomphenya. China chachikulu chotino zinthu zimene zinachitika kamodzi kwa iwo moyo wawo. Ndipereka ma example a Ezekieli, Danieli, Yohane ndi Paulo. So sizoti nthawi samafuna kuti zimene zichitikire ayi ngati zimene zimachitika panopa, zinachitika kamodzi. So tioneni ma examples amenewa. Tiyambe tikuona Ezekiel. So Ezekiel 1 verse 26 anaona masomphenya ndakuti no ndipo pamwamba pa thambo linali pamutu pawo panali chifanizo cha mpando wachifumu, maonekedwe ake anali ngati mwala wa safiro, ndipo pa chifanizo cha mpando wachifumu panali chifaniziro ngati maonekedwe ake a munthu wokhala pamwamba pake. Verse 27 ndipo ndinapenya ngati chitsulo chakupsa, ngati maonekedwe ake a moto mkati mwake pozungulira pake, kuyambira maonekedwe a mchuno mwake ndi kumwamba kwake, ndipo kuyambira maonekedwe a mchuno mwake ndi kunsi kwake ndinaona ngati maonekedwe ake a moto ndi kunyezimira kuda mzinga. Verse 28 mu verse akuti ngati maonekedwe a utawaleza uli mtambo tsiku la mvula, momwemo maonekedwe akunyezimira kwake pozungulira pake
ndiwo maonekedwe achifanizo cha ulemerero wa Yehova. So apa kuna masomphenya ndani a Yehova ndati yani, ndipo pakupenya ndinagwa nkhope pansi ndipo ndinamva mawu a wina wakunena. So Ezekiel ataona masomphenya amenewa atanagwa nkhope yake yani pansi, akuona zonsezi zikuchitika muchani mu masomphenya, atagwa nkhope yake yani pansi. Ndichitika nchani? Ezekiel 2:1, ndipo anati kwa ine, wobadwa ndi munthu iwe, khala chilili ndipo ndizanena nawe. Verse 2, ndipo udalowa mzimu pamene ananena nane ndi kundiyimika ndikhale chilili, ndipo ndinamumva iye wakunena nane. So akuti akuona masomphenyawa Ezekiel atanagwa nkhope yake yani pansi, ndipo pamene patanamva mawu kuti ndine zanena nawe, chichitika nchani? Mzimu unalowa mwa iye ndipo anayimirira chani chilili, kapena anapeza mphamvu zoyima chani chilili. So izi zinachitika kwa Ezekiel, fana amona chani masomphenya salifonera kamugwira etc. Ayi tione pa Daniel chapter 8 verse 18 ndi 19 ati yani, ndipo mmene anali kuyankhula ndi ine ndinagwidwa ndi tulo tatikulu nkhope yanga pansi, koma anandikhudza nandiyimisira nandiyimiritsa pokhala inepo. So tikutha kuona tuno Ezekiel komanso ndani Daniel pamene akuona masomphenya a Yehova ati onse akuwa nkhope yawo chani pansi. Ezekiel akuyimisidwa ndi mzimu wa Mulungu, pamene Daniel chapter 8 verse 18 akuyimisidwa ndi ngelo. Verse 19, ndipo anati taona ndidzakudziwitsa chimene chizachitika pa chitsiriziro cha mkwiyowo, pakuti pa nthawi yoyikika mpakutha pake. So Daniel anaona ndithu masomphenya apadera, ndipo anakhala upanda mphamvu, anagwa nkhope yake yani pansi. Ngati munthu agwa nkhope yake pansi agwera kumbuyo kapena kusogolo, agwera kuti kusogolo. Alright, so that's another thing chimene tizindikire. Daniel 10 verse 8, sitikuona pa example imene munthu ali m'masomphenya kena akagwera kumbuyo. So tionene wene pa Daniel 10 verse 8 akuti ndipo momwemo ndinatsala ndekha, ndipo ndinaona masomphenya akuluwo, koma wosakhala ndi mphamvu ine, pakuti kukoma kwanga kunasandulika chivundi mwa ine, wosakhalanso ndi mphamvu ine. So Daniel akuona masomphenya alibe chani, alibe mphamvu. Verse 9, ndipo ndinamva kunena kwa mawu ake, ndipo pamene ndinamva kunena kwa mawu ake ndinagwera ndi tulo tatikulu pa nkhope pansi, nkhope yanga pansi. So ngati nkhope yake ili pansi chitika nchani? Akugwera kuti akugwera kumbuyo kapena akugwera kusogolo? Akugwera kusogolo. Alipo munthu wachitatu amene amugwira apapa, ayi ndiye nena ndi Mulungu. So my examples amene amagida asayitira anthu ako etc ndawawa, koma tona ndo chimene chichitika nchiti anthu akuona masomphenya 1 china sizoti munthu ena akagwira. Thirdly, anthu osagwera kuti kusogolo. Okay, so tipitizeni verse 10, ndipo taonani linandikhudza dzanja ndi kundikhazikitsa ndi mawondo anga ndi zikhatho zanga za m'manja manga. So wina akanankhudzaso apa ngelo, Daniel ndipeza yani mphamvu. So taona ma examples anenera ngati awiri. Tionene mneneri wina amene ali Paulo ali akupita ku Damasco kuti akalange a Khristu. Pa njira yake chinachitika nchani? Machitidwe 9 verse 3, ndipo poyenda ulendo wake kunali kuti iye anayandikira Damasco, ndipo mwadzidzidzi kudawala mozingirira kuunika kuchokera kumwamba. So akuti kunawala kwambiri, ndali chifukwa chakuwala kumene kuku iye anagwa chani? Anagwa pansi. Tionana kuti Paulo kuwala kumene kunawala kwambiri mpaka anagwa chani? Anagwa pansi. Kunali kuwala kwa ulemerero, right? Ndipo anagwa pansi namva mawu akunena naye, Saulo undiwolonjeranji ine. So tionana no pamene zonse zikuchitika, tikaona ma examples onse atatu, taona ndani Daniel, Ezekiel ndi Paulo. Anthu onsewa pamene agwa nkhope yawo pansi akumatha kuzindikira chimene chikuchitikira, amatha kuyankhula ndi Mulungu, right? So anamva undiwolonjeranji ine. Verse 8, ndipo Saulo anauka, koma potsekuka maso ake sanapenya kanthu, ndipo anamugwira dzanja namtenga nalowa naye mu Damasco. So Saulo pakuthawa samatani samaonanso, anamtenga anthu kulowa naye. So tutaona ma examples onsewa. Ndimafuna kupereka example ina imene inachitikaso kwa Petro. Machitidwe 10 verse 9 akuti koma mmawa wake pokhala pa ulendo pawo iwowa mmene anayandikira mudzi, Petro anakwera pa chindwe kukapemphera ngati pa ola lachisanu ndi chimodzi, ndipo anagwidwa njala nafuna kudya. So Petro anapeza kuti njala yamugwira ndafuna tani adye. Chichitika nchani? Verse 10, koma mmene anali kukonzekera chakudya kudamgwira ngati kukomoka. So tikotha kuna tuno
pa Petro anakhala wakomoka ali muchani ali masomphenya again. Sizokuti Petroyi wina akamugwira ayi, Petro ali bwanji ali yekha. Okay, kena kuchitika chani ndipo anaona pathambo padasiguka ndi chotengera chili kusika chonga ngati chinsalu chachikulu chogwidwa pa ngodya zake zinayi ndi kutsika pa dziko lapansi. So tikuzala masomphenya awa makamba za chani, anaona ndithu zinyama zonyansa zodesera etc. ndi anamuzati ipha idya, ndi anamuzati chimene Mulungu ayeresa usanene chodesera. kena kuzati achina Korneliyo anabwera etc. zimene zimafuna zaphunzitse kunena kuti munthu amene anali wachikunja mu chipangano chakale amatengereka todesera, koma panopa aliyense ndi woyera monga amene ali mwandani ali mwa Yesu Khristu. So phunzira imeneyo koma patikutaonano anagwera kukomoka, koma sizoti ina kana atamugwira nopanga stay in the spirit ayi, chimenecho sichichitika. Okay, so with that one tiyendipireni ku example ina, tipite ku example ina chimusi 1:16 amene ali Yohane anaonanso masomphenya. Chimusi 1:16 ndipo dzanja lake lamanja munali nyenyezi zisanu ndi ziwiri ndi mkamwa mwake munatuluka lupanga lakuthwa konsekonse, ndipo nkhope yake ngati dzuwa lowala mu mphamvu yake. Verse 17 ndipo pamene ndinamuona iye ndinagwa pa mapazi ake ngati wakufa. So nayenso anaona masomphenya awa, anagwa pa mapazi ake ngati munthu akugwa pa mapazi ake, kugwera kumbuyo kapena kusogolo, anagwera kusogolo ngati wakufa. Ndipo anayika dzanja lake pa manja la manja lake pa ine nati usaope, ine ndine woyamba ndi wotsiriza, ndi wamoyo ndine, ndipo ndinali wakufa, ndipo taonani ndi wamoyo kufikira nthawi za nthawi, ndipo ndinazo zofungira za imfa ndi Hade. So apa atakuona masomphenya a Yesu, naye Yohane anagwa nkhope yake chani pansi, right, anagwa ngati wachani wakufa, nkhope yake pansi. So tikutaona no zimene zikuchitika pakati pa Mulungu ndi ndani ndi munthu, osati pali wina akachitatu kwakupempherera anthu mwagwesa ayi. Example imene sikupeza m'Baibulo yayi, komanso pamene zikuchitika zimene zindifuna anthuwa akuona masomphenya, mphamvu za munthu zonse zikuwachoka, akuwa nkhope zawo pasi. Pamene akuwa nkhope zawo pasi akuona masomphenya, ngelo kapena mzimu wa Mulungu kapena Yesu amene ngamezera apapa akupasaja mphamvu kuti aone zimene zikuchitika. So tikuona kutiona ma differences slain in the spirit ndi zimene tikuzona m'Bible. So china chimene chinkatifuta ife nchonena kuti no munthu ngati sikuyankhula malilime, of which tikamaona series ndipanga tag kumapeto, ndipanga tag video mutha kuipeza video yake imene tinakamba za malilime, right. Anthu ambiri mu this circle sindikamba mapentecostal komano ena apeza na kuti no ngati sikuyankhula malilime amakufunsa kodi mulandira Mzimu Woyera, ukati amafunsa mumayankhula malilime, ukati ayi naona ande simunalandire mukuona pamenepo. So imakhala ngati no Bible inalemba kuti no zimakhala ngati no Bible likuti ngati sikuyankhula malilime ndilibe Mzimu Woyera, ayi nkhani simene yayi, right. Malilime si chizindikiro kuti munthu ayankhula ali ndi Mzimu wa Mulungu, ayi si choncho yayi. Now funso langa ndilakuti kodi Yohane anayankhula malilime kodi ndiye kuti ngati sanayankhule malilime? Tiye tionene pamenepa akuti yani Luka 1:13 koma mngelo anati kwa iye usaope Zakariya, chifukwa kuti lamveka pemphero lako, ndipo mkazi wako adzakubalira mwana wamwamuna, ndipo udzamutcha dzina lake Yohane. Verse 14 ndipo udzakhala nako kukondera ndi msangalalo, ndipo anthu ambiri adzakondera pakubadwa kwake. Verse 15 pakuti iye adzakhala wamkulu pamaso pa Ambuye, ndipo sadzamwa konse vinyo kapena kachasu, nazazidwa ndi Mzimu Woyera kuyambira asanabadwe. Nawo funso ndakuti kodi Yohane anazazidwa ndi Mzimu Woyera? Yes or no? Bible kuti anazazidwa ndi Mzimu Woyera, nanga chifukwa yani Yohane sanayankhule malilime? Zimene zikuti zayifuna kuti no malilime si chizindikiro choti munthu ali ndi chani, ali ndi Mzimu Woyera, ayi si chizindikiro yayi. Timvesati malilime amabwerapo pa chifukwa chani. Funso lina ndilakuti kodi Yesu anayankhula malilime? Tikalenga Machitidwe 10:38 akuti no za Yesu wa ku Nazareti kuti Mulungu anamudzoza iye ndi Mzimu Woyera ndi mphamvu, amene anapita nachita zabwino nachititsa onse osausidwa ndi mdierekezi, pakuti Mulungu anali pamodzi ndi iye. So ati Mulungu anali pamodzi ndi Yesu, koma Yesu Bible inapanga kuti anayankhula malilime? Ayi sanayankhule malilime. Ndiye kuti Yesu analibe Mzimu Woyera, anali Mzimu wa Mulungu, Bible achinena choncho. So funso nkumati ndi chifukwa chani timanena kuti no munthu amene ali ndi Mzimu Woyera
ali ngati sayankhula malilime ndinabe mzimu woyera tonene wenepa machite 2:7 chifukwa chani malilime amaperekedwa. Malilime ndi mphatso ya mzimu woyera. Malilime si chipaso cha mzimu woyera. Yesu anati muzazindikira ndi zipaso osati muzazindikira ndi mphatso yayi. Actually Yesu ananena kuti pazakhala mneneri wonyenga azaonesa zizindikiro zonse mwanjira mphatso kapena ma gifts of the spirit. Mphatso kapena gifts of the spirit zithapangidwa counterfeit, zithakoperedwa ndi satana ndi atumiki ake, pamene chipaso cha mzimu sichingakoperedwe ndi satana yayi. Chipaso cha mzimu ndi chikondi, chimwemwe, mtendere, kuleza mtima. Zonsezi ndi zokhazo zimene Mulungu angathe kutipasa. Chipaso cha mzimu ila si chimene counterfeit ndi aliyense ayi. Nikona muzazindikira ndi chani? Ndi zipaso zawo. Sana muzazindikira ndi mphatso zawo. Actually nthawi zambiri sana pazakhala ambiri azanati machitisa dzina lanu, tibalanga dzina lanu, kubana nati sinakudziweni inu. So Yesu anachenjeza kwambiri akuluakulu mphatso za mzimu kapena gifts of the spirit zisapangira counterfeit. Anakamba zimene kwambiri. So tikamena akulankhula malilime ndete basa amene ndete aini mzimu ayi Bible sikuteno yayi. Tione menepa machite 2:7 atero. Ndipo anadabwa onse nazizwa nanena, taonani awa onse alankhula sali a Galileya kodi? So anthu akulankhula malilime so akudabwa kuti anthu onse andi aku Galileya zilingati anthu onse ati ndi alomwe. Mwanjira amayembekezera alomwe azalankhula chani? Chilomwe chokha basi. Vesera kujani. Ndipo nanga ife timva bwanji yense mchiyankhulo chathu chimene tinabadwa nacho. So awa anali Ayuda amene amabwera ku Yerusalemu, koma Ayuda anali kuti ali pa dziko lapansi asamuka etc. So amabwera ku Yerusalemu at least katatu pachako, right? So adabwa kuti awa akuyankhula chiyankhulo chimene iwo anabadwa nacho kumayiko amene achokerako. Mukuona menepe anayankhula chiyankhulo chanji. Verse 9, Aparti ndi Amedi, Alamani ndiwo akukhala Mesopotamia, mu Yudeya ndiponso Makedoniya, Mponto ndi mu Asia. So akudabwa anthu ayankhula ziyankhulo zosiyanasiyana konse kumene akutani akuchokera. Ndawo adabwa chochitika nchani? Awa si alomwe awa. Ndito zikutheka bwanji akuyankhula chingoni, akukhala chikhokhola. Okay, angona alomwe amatha kukhala chikhokhola wano. Akudabwa akuyankhula chizungu, akuyankhula chichewa, akuyankhula chitumbuka, akuyankhula chizulu, akudabwa akuyankhula yani china ndingereyo Portuguese, right? Ikhangara kudabwa anthu akuyankhula ziyankhulo zonse kumene Ayuda akutani akuchokera. Chimenecho ndifaya mphatso ya malilime imene aperekedwa kuti uthenga ulalikidwe kwa mtundu wina uliwonse. Pachana apasa ulamuliro kuti akalalike uthenga ku mtundu wina uliwonse. So that's why mphatso ya malilime imene aperekedwa kuti uthenga ulalikidwe mu chiyankhulo. Okay, that's why. Okay, tento nene panepa kodi atumwi nthawi samayankhula ndi mzimu woyera akakazana ndi mzimu wa Mulungu ayi. Machite 4:29 akuti chani? Ndipo tsopano Ambuye penyani mawu awo akuopsa, ndipo patsani kwa akapolo anu alankhule mawu anu ndi kulimbira mtima konse. Verse 30, mene munatambasula dzanja lanu nkuchirisa ndi kuti zizindikiro ndizo zizo zichitike mwa dzina la mwana wanu wopatulika Yesu. Verse 31, ndipo mene adapemphera iwo padagwedezeka pamalo pamene adasonkhanirapo, ndipo anazazana onse ndi mzimu woyera nalankhula mawu a Mulungu molimbika mtima. So ati anthuwa chinachitika nchani? Atasonkhana adapemphera, Ambuye mutithandize ife. Tonani ati malo anagwedezeka kwambiri, pachana agwira Petro ndi nzake ndikwakwapula etc. So chichitika nchani? Ati malo anakhala anthu panagwedezeka, kenako ati anthuwo anazida ndi mzimu nayankhula mawu a Mulungu molimbika. Chifukwa sayankhula malilime apa, chifukwa aliyense akumvana muno bwino. Tikotha kuona ameneyo. So malilime akuperekedwa chifukwa anthu ena sakumva chani chiyankhulocho. Zili ngati mmene zimakhalira mu matchalichi ena kuti pala anthu ena kuti sakumva chani, sakumva chizungu, right? So mmadabwa kuti pali wina akulalika akuyankhula chichewa, wina akulalika akuyankhula chizungu. So ulalika mchichewayo amakhala akumasulira. So pamakhala nthawi awiri, wina akuyankhula chizungu, wina azimasula mchichewa, wina akuyankhula chizungu, wina azimasula mchichewa. Pamene wafunika mphatso ya malilime. Okay, kuti anthu okumvacha apezete akumva chinense imene akuyankhula mchizungu. Munthu akulalika mchizungu koma anthu azimva mchichewa, kapena aziyankhula chizungu aliyense azimva. Mphatso ya malilime nkhalange ndi imeneyoyo.
kupanga prevent zinthu zimenezozo kuti munthu apita ku America uzikankhula, let's say apita ku South America uzikankhula ku Brazil, pese kuti nonse unaphunzire language koma wayamba kale kulankhula chi Brazil chicha mene mphasi amalibe, right? So that's why inapekera mphasi mene. Okay, tiyendipitizeni nanga zinthu zimenezi tikuona tinokugwa etc sitikuzipeza mu Bible, right? Nanga zimene zichokera kutiko tionene mene pa 2 Mafumu 5:10 ndipo Elisha anatumira nthenga ndi kuti kasame mu Yorodano kasanu ndi kawiri ndi mnofu wako udzabwerera momwemo nudzakhala ukonzeka. So Naamani anachokera ku Syria, right? Anachokera ndithu maiko amene amati kunali ma Eastern mystical religions. So atamuza akasambe kasanu ndi kawiri analusa kwambiri ndi muve yankho lake amalitenga yankho yake kuzipembe zakezo. Verse 11 no, koma Naamani anapsa mtima anachoka nati, taonani ndidali mtima wanga kutuluka adzanditulukira nadzayima ndi kuyitana pa dzina la Yehova Mulungu wake ndi kuweyula dzanja lake pamalopo ndi kuchititsa khatero. So akuti Naamani amaganiza tino ati Eliya azangotulukira ta noyamba kuweyula ndi kuti kupemphera kuyitana pa dzina la Yehova kuyitana pa dzina la Yehova kena kuatazanani azachira zimenezo munazoonako m'matchalichi chimo. So atamona ngati ampanga chonchi kina kuno Naamani atani achira. So zimene zimachitika komwe amachokera Naamani ndi zimene amaganiza zichitika mu Yerusalemu, koma panopa ndi zimene zimachitika m'mipingomo. So tionera tino zimene zizi zinalipo kale mu zipembedzo zina. So kufikira apapa tionesa tino zinthu m'Bible mulibe. So zimene mfuna ndionese kodi zimene zichokera kutiko. Okay, so tiyendera amene kuona pali zipembedzo zina. Mkulu ameneyo anandichisita chidwi mu zaka za 2010 mene ndimatuluka in the Pentecostal movement, nayi ndi mafunso ambiri amene ndinali nawo. So naonera video ya mkulu ameneyo nayenso analinso mu the carries ndi wa Pentecostal be koma anatuluka mu prophetic movement chifukwa cha mavuto amene anayamba kubwera, right? So he still ndi wa Pentecostal be afotokoza mbiri yake. So nimafuna muone aonesa kufanana kwa zipembedzo za ku East, right? Kwambiri za ku India makamaka mkundalini yoga, okay, imene mapanga kundalini awakening. So zimene zimachitika kuko anayamba kuona zikuchita kufanana ndi chani ndi kupente, anayamba kudabwa naye chifukwa tino zimene zinayamba kubwera mu zaka za chani za 1994 ma 90s ndanamba pamangana lisino ma 90s kumabwerera mbuyo kukunaibe zinthuzi kumwambi 1994 5 mapita kuzamba kutani zamba kola mu Chikhristu makamaka kumapenti ndi anayamba izizi titani tikhaye nazo tchero. So tifuna tuone ndithu video imene pamene akufotokoza. So ndizipanga pause ndikufotokoza kuti no izi zichokera kuti izichokera kutiko. Okay, so ngati mungafune video yake munthu ayipanga search pa YouTube amati Andrew Strom false spirits invading the church. So ndipanganso tag ku playlist ya kumasulira kunsinga kuti mukapita ku playlist pa YouTube mutha kuonera. Okay, so tioneni video imeneyi. Hi, I'm Andrew Strom, author of the book Kundalini Warning, False Spirits Invading the Church. The stuff that's been invading in the last, say, 16 to 17 years, I believe it's the worst invasion in church history. So we've got a lot to look at. And my background is I've been involved in the charismatic movement myself for over 25 years. I've been part of the prophetic movement. I was part of that movement for 11 years. So I saw all of this incredibly alarming and disturbing stuff coming in while I was involved. Now, the basic question that we're asking in this documentary is, why are these manifestations so similar to Eastern? So uko ndi ku India kumene akupanga Kundalini awakening. So akudabwa kuti nokudo zikufanana kwambiri ndi ku India bwanji, akudabwa kuti zikufanana kwambiri ndi Kundalini chifukwa chani? Ndamfusa ameneyo mukuona amenepe tendipitizeni kuonera.
question that we're asking in this documentary is, why are these manifestations so similar to Eastern religions and Hinduism and the Kundalini cults, and yet they're not found in Scripture, they're not found in the Bible, they're not found in classical Christianity at all? Of course, in Hinduism, one of the most common ways of experiencing a Kundalini awakening is through a guru placing his hand. So ukondi ku India Kundalini awakening ndiye forokoza mumpano mano kuti ukhale ndi Kundalini awakening ama guru amene akhanga ti akulu akuchembezemene amafunika akuyike dzanja pa mphumipa akuyike dzanja amati pa third eye ndiwe umakhala ndi mphamvu zimezi zotuno umamba ungoseka ukukudumuzika inde umatha kugwiranso kumbuyo and zodabwisa nzoti amakhalanso ndi makachas awo kuti akugwira usakudumuzike and izi zakhala zochitika kukuyambira kale zichanamanana ona zija kuti ni mwana ngatabwera uzatani uzandigwira so tentonene kuti ku Kundalini zimakhala mudani mukuona amenepo zochita kufanana ndi kuti ndi machayi mene zokhalira panopo. Upon your forehead, this is called Shaktipat, and when they do that, you'll be infused with this incredible love and this wave of emotion. You'll fall down. There'll be all these manifestations, maybe animal noises, joy and weeping and shaking. This is a Kundalini awakening, and amazingly, it is exactly the same as what we have been seeing. Isn't it incredible that starting around 1994, this stuff could invade the entire charismatic church movement almost worldwide on a vast scale, and yet it's absolutely identical, seemingly, to Kundalini Hinduism? So maona akuonesa kuti anthu akugwa akupanga sheki ndakuti izizi makosana mpaipo mulibe kumawamba 1994 zambakula muti mu church and zichita kufanana ndi kuti ndi ku Hinduism so iye akudabwa nazo so aonesa video ina ya munthu oti akupanga Kundalini awakening wa new age ndi sizikusiyanaso ndi kumpingoku. Now, one of the very clearest signs of a Kundalini awakening has always been these kriyas. You see this woman involved in the New Age movement, she's walking along exhibiting these kriyas happening, involuntary jerking motions, and the staggering thing about it is that we are seeing again and again and again these exact same type of kriyas. This has always been one of the clearest signs of Kundalini that we know of. A friend of mine from South Africa who's done a tremendous amount of research on this topic says that Kundalini is like a false Holy Spirit. It produces even miracles and healings, infusions of love and power and energy and emotion and all these kinds of things, and yet it's the Hindu version of the Holy Spirit, and it's not holy. So now tell me, how could this happen? How could this stuff invade the whole charismatic movement on such a scale? How could these leaders, these big leaders, support it? And how on earth are we supposed to turn around such an invasion? So this means is tingazibweze bwanji foti zalowa so anayimba buku lake mtayipeza pa Amazon Kundalini warning of four spirits have invading the church so anapanga history yonse bwinobwino amene zinakhalira kuchiyambi mpaka panopa so ndithu iye anayi ndi chidi kwambiri kuti akamvesese kuti zimezi zichokera kutiko. Okay, so Kundalini spirits ndi yani? Tikamaka za Kundalini spirits mukuona ma disc 7 awo amati ma chakras kapena ma energy centers amakhwibara alisa ma disc 7 ukakhala pasi kusanako pasi penemene pali disc yoyamba ndikumakwera ndikufika pa pasi mpaka pa forehead pa. Okay, pa mphumi pako ndimene pamazakhala amati third eye ngati munamva za third eye nkhani ngati imeneyo ndi chakra yomalizira ndi ya pamutupa imene ndiyo makhala ngati iwe apanga achieve consciousness ndiwe mulunguso pawekha right utha mapanga zozizwa chani etc
okay ene ikakhale njoka ndi amatino kundaliniyo ndi yani ndi mulungu amene amakhala pasi pa disk number 1 ipo ndi akamakugwira pa mphumi pa kuti amafuna njoka yambi kukwera it's an energy ndi makwera ma energy mundu makwera amafika mpaka disk number 7 wenepo nomakhati wapanga kundalini awakening okay so tika video koma tingufotokoza pamwe so amati kundalini ndi yani kundalini ni mphamvu imene imacheda moyo kapena kuti prana right so ndi mphamvu imene ili muchilengedwe yonse komanso ili mwa ifeyo so imakhala ngati ni njoka imene inazungulidwa ili pansi pa chakra yoyambira disk number 1 okay imene imakhala kuti no sikuchita kanthu yangokhala amene popo okay so mkundalini imathandiza tino njoka yarani yoperingezeka so tendipitizeni ndakungamba zino njoka imene ikakhala ikuukisidwa imamba kukwera mmachani ma disk amene wawa okay so ikakwera imathandiza kuti munthu akhale ndi balance physical mental komanso spiritual right amakhala ali balanced muzonsezi amatena ene yakeyo right so machakras akakhala aseguka imakhala njoka ikuda ikudusa mmene momo right so munthu amakhala tuno ali enlightened akamamaliza so machakras ake ndi ameneyo mutha kukhala ndi nthawi kuwerenga right so with that tingoonera video yofotokoza za kundalini awakening okay kuti ndi chani fati vesese fati tuone ndithu kuti zikuti bwanji right so tioneni video imeneyi In the sacrum bone, at the base of the spine of every human being, there is a dormant spiritual energy known in Sanskrit as Kundalini. When awakened, it rises through vital energy centers along the spinal cord, called chakras. As the Kundalini passes through the fontanelle area, we can feel a cool breeze above our heads and in the palms of our hands as we enter a state of thoughtless awareness, peace and oneness, known as self-realization. Alright, so akuti njoka ikafika pamwamba apo makhati uli pa mtendere uli pa oneness ndi chilengedwe komanso ndi mulunguyo komanso makhati uli aware wafikapo. Alright, so taona zonsezo so tikamakamba za pali shortcut kuti nthandize munthu kuti akhale ndi Kundalini awakening. Shortcut yake ndiyo tinomba makhala guru amakhala ndi mphamvu m'manja mwake zija ankafunsa nama ndimona ngati atuluka ndikuyamba kuyiwira dzanja lake ndikuitana pazina ndani la mulungu wake so amakhala ndi mphamvu m'manja ake amati shakti part okay imene ili psychic energy imene amakugwira apapa akugwira apapa nditiyo makhala njoka ije amatha kukwera mwachangu basi umatha kukhala ndi Kundalini awakening. So shakti part ndi mphamvu kapena energy imene life force imene imathandiza tino shakti ndikuti ni mphamvu part ikuthandiza tino kugwa kapena kutsika pa munthu so amati shakti part okay so ndikuchosa mphamvu kuchoka kwa wina kupita kwa ndani kwa wina okay so ndithu Dr. Kuma amene ali ndi PhD analemba zimenezi mu Secrets of Shakti Part ananena kuti pali ndithu shortcut kuti munthu akhale ndi Kundalini awakening. Shortcut yaikulu ndi kudzera mwa guru kapena amati munthu woyera okay kuti atenge mphamvu yake imeneyi ayike pa munthu ina amene akufuna mphamvuyi kuti akazose Kundalini right so munthu amene akakhala tino shakti part amuyika ndiye kuti munthu amene wanga awakening amakhala ndithu ndi chizwinso chapaderadera amakhala ndithu kuti no wafika pa consciousness ya awakened right so ati zimezi zimachitika kudzera kugwira pa anja chakra ndikuti ndi munthu amene akugwira amugwira pa third eye apa pamphumi pamene pali third eye so imene imachita anja chakra so atamugwira amene papa nditi amike shakti pamene papa nditi akhala ndi Kundalini awakening so akuti no
kuzusa kundalini kuzera mwa gulu kumatengera ngati ndi njira yabwino ya changu yopangisa mphamvu imene ndani ikule. So mphamvu imene ikakula kuzera mwa gulu imatha ikakhale waikira ndi gulu suzifunika sozipangaso ma mudras kapena breath control kapena so ma yogi postures kapena kumapanga ma movements a shakti chani zimene sizofunika chifukwa akutani agwiritsa ntchito shakti part. So umu awo ni ma gurus, I think ma videos down kale. Shortcut to Kundalini awakening uyo ndi guru mukuona kulisa makajas so icho ndi chipembedzo right cha Kundalini awakening. So uyo ndi guru akungwira devotee kuti akhale ndi Kundalini awakening, right? That's a shortcut to it. So munthu akakhale Kundalini awakening asaona kuchitika amati ma kriyas ndi ma movements amene amachitika kwa munthu amene ndi Kundalini amatipiza kuti angotene kapena akugwedera kapena munyenjemera kapena kugwa kumbuyo zija timaona zija. So zimachita yani ma kriyas kapena ena amatha kuma yankhula ma mantras kapena kumabwereza mawu ena ake kapena ena amatha malira ngati zinyama. Okay, zina soboka zimvesera muno zimafika ngati malilime amene amaveka m'mipingo inayo. Nkona Bible imati lilime ndi yani ndi chiyankhulo kumaona bwa zina zikubwera bwanji zimene zikufanana ndi zimene zizi. Alright, so ma kriyas amatha kusiyana kwa munthu ndi munthu, kuyankhula ngati chinyama, kuseka, kugudubuzika, thupi lomva ngati shock, sizini yani ni ma kriyas. Okay, so tikapita Kundalini gateway site ndi website imene muthu akawerenga yani ma manifestations so munthu ndi Kundalini awakening zipo 24 koma 17 ngapeza tino zikuchita kufanana ndendende ndi zimene zimachitika kwa iwo akamati ali slain in the spirit kamene m'machalichi. Alright, so pa zindikiro zimene zina za kuthupi zimaveka muthupi, zina zimapaka emotion mwina kulira kuseka, zina zimachitika malingaliro ako. Okay, so tioneni pamenepa. So number 1, zizindikiro zina za Kundalini awakening nzonena kuti no maso zako mapanga twitch ngati tino umatha umva ngati chonje kugwedera kwa muscles kapena ma spasm kapena muscle cramp, umatha umva ngati magetsi kapena shock kuyenda yani thupi lonse, komanso umatha umva ngati chinechi kuyenda thupili, umatha umva kutentha kuzizira kapena thupili kwa umatha umva nyenjemera kugudumuzika pasi. Mezi ndi zizindikiro zoti Kundalini awakening kutani uchitika. So tingonera video ya Kundalini awakening tione kuti zikusiyana bwanji ndi zimene timazona m'mipingomo. So tione video imeneyi. So mamona huyo yambiraso video iyi sinoneka bwino. Kuona uyakugwedera kwambiri kufanya Kundalini awakening mdala uyakubwera kusoko wakugwedera kufanya Kundalini awakening mukuona imene ndi Kundalini awakening. Okay, unaona zimayo Kundalini awakening yokhayokhayo. Okay, so mayi wina kumbuyo kwa akajofira kuda nesa kugwedera. So zonsezo ndi zizindikiro zachani za Kundalini awakening. So tikamaona zizindikiro za Kundalini awakening zikuchita kufanana, right? Kwa munthu amene anapembeza ku ma pentecostal circles atha kundivomereza ineyo. So zinaso zizindikiro zina zoti Kundalini awakening kuchitika ndi zimakhala za emotion kapena za mulubongo. Umatha kukhala munthu wotopa kwambiri kapena munthu wadzimphamvu zambiri hyper, right? Mood yako imasintha apeza tino ukungoseka, right? Kapena ungolira kapena walusa, right? Komanso apeza tino ungoseka ukulira, right? Ubongo kumakhanga ratani umakhanga munthu abalika. And I remember nthawi imeneyo tupemphera in one of these churches anandigwira ndithu pamutu nagwa pasi umakhanga abalika ade. So zichita kufanana ndi apa. So iyi ndi Kundalini awakening ya live
muone mzimayo azilira, of course ayikasandi nake koma azilira ngati chinyama, ena aziseka chani, ndete ndionene kuna kuno zikukhala motani. Right, so ningoyambira so ifati sina veke bwino. So muone mzimayo amukira bateda obebera ubegera muone mzalayo nice mzalayo muone so nzimaya kulira ndithu so romona mbamba akugwedera imene ndi clear so ndithu mamona amene akunjenjemera azimayo sezo ndi ma-clears so mumone yuyu mzimayo angoseka ngona so zisizi ndi kundalini awakening yokhayoka mona uyo akugwedera uncontrollably kundalini awakening yokhayoka okay. Mona amene akugwederamo kundalini awakening yokhayoka kulira ngati chinyama ngati njoka mone mtalawo imene atagwedere akuliraso ngati chinyama okay. So ndimafuna tete zisiyanisa okay, I think cherepompo. Right, so zinthu zili munthu azimanga research nokha ndikukhutira kuti no zikukhala motani video inyenda itali nangu idula. So zinthu zina zimene zimaonesa solo kundalini awakening kuchitika mzona no munthu amakhala ndi ma-trans-like state kumava ngati sali malo ali malo ena amava ngati chikondi kumva ngati chikondi nthupimu chimtendere china yake right komanso amatha kumakhalanso ndi ma-outer body experiences umamva ngati watuluka nthupi mwake wapita malo ena ndikubwerako actually izizi zinkandichitikira apeza kuti nondatuluka nthupi mwanga apeza kuti ndikhala ngati ndili kwina wake ukaona
zinthu kubwereraso ndikumimba ase zikuchitika mamuno munthu waziwa bwanji, right? Zimene zimatha kuchitika multiple body experiences zina sapa contact with spirit guides, healing powers, umatha kukhala ndi mphamvu yochirasa anthu, uthamagwira anthu ndikuchiraso muno bwino. Kumakomananso ma spirit guides ngati nthawi imeneyo ndimatha kumana ndi angelo chani. So zimene zikulembedwa apapa ndi zimene ndimakumana nazo ndendende pebe kusiyana kwena kulikonse. Okay, so ndithu mbali yanga zinachitika njo. So pali ndithu zinthu zina zodabwisa zofanana kwambiri tikamba kumafananiza zimene zimachitika mu Kundalini ndi Siddha yoga komanso ndi chipente, right? Pamakhala ndithu zinthu zimene zimakhala zikulowana. Okay, makamaka ma mystical religions amene namakamba kuti mona ngati munthu amulungu abwera zaida napa dzina lake ndikuweyula malowa ndikuchira. So ma mystical religions ndi chipente zimakhala ngati zikufanana. So ndifuna tione kufanana kwa Siddha yoga, chipente ndi zinthu zinazi. Tiona Kundalini yoga, Satya Sai, Buddha, Qigong, Shakers, African voodoo ndi chipente. Tiona no zinthu zimene zodana. So tisanaone tifunika tizipange define. Choyambirira tifuna tione Kundalini yoga. So Kundalini yoga ndi imaonesa ndi yoga imene makamba kwambiri za uzimu komanso za thupi, right? Ndi ma discipline amene amakamba za breathwork, kupuma, meditation, kulingalira, right? Chanting, kubwereza mawu ena ake, komanso ndi ma physical postures kuti upange awaken Kundalini, right? Imene amakhupira ndi njoka imene imakhala pasi pa spine, right? Ya uzimu njoka imeneyo. So ma practitioners imene apanga Kundalini amafuna tino apange consciousness yayikulu kapena connection pakati pa iwo ndi zauzimu kuti no zauzimu zizibwera mwachangu asamachita kukhala disconnected ndi zauzimu kuzera mwa zimene. So iyo ndi Kundalini yoga. So tiyendioneni Satya Sai ndithu ndi chipembedzo chimene chinayambitsidwa ndi ameneyi ndi ziphunzitsi za Satya Sai Baba, right? Amene anali wa ku India, anali ndithu mtsogoleri wa zauzimu. Okay, yeah. So amakhulupirira anthu omusata iye amakhulupirira iyo ndi incarnation, amakhulupirira kuti ndi mulungu amene anabwera ngati munthu. Yeah, so chiphunzitso chake chimanena kuti ziphunzitso zonse zipembedzo zonse nzofanana komanso amakhulupirira zotumikira, right? Ngati kwa anthu osauka etc. Komanso amakhulupirira kuti munthu uzikhala muchionadi, mumtendere ndi muchikondi, osamakhulupirira chani nkhondo. Okay, so iyo ndi Sai Baba. Mmene Buddha ndi imeneyi ndithu ndi inayambidwa ndi Muhammad Subud ku Indonesia. Imakhazikika kwambiri pa ma exercise auzimu amene amatchedwa Laithan Kejwani, right? So Laithan imakhazikika kwambiri kuzipanga salenda kapena kuzipereka kucha uzimucho kuti chikusogolere kuti ukhale ndi mtendere wankati komanso kuti mkati mwako mutani musinthike. So imene ndi Buddha. Qigong mwina anthu ambiri atha kuiziwirako. Qigong ndi ya China yakale kwambiri imene imaphatikiza ma movements komanso ndi kupuma. Okay, komanso kupanga meditation kuti utenge life balance imene mati key, right? So zimathandiza anthu kuti akhale ndi thanzi labwino komanso uzimu wawo so kuti ukule, komanso imagwiritsanso ntchito ku martial arts training momwe mukuona pa chithunzipo. Ina ndi Shakers. Shakers ndi imene inayambitsidwa ndi anthu amene amakhulupirira kuti Yesu akubweranso kachiwiri. So ndi movement ya uzimu imene inakhala kwambiri mu 18th century ku England. So ndithu amaonda kukhala muchigulu, ndithu anthu amene amakhala ndi muchigulu komanso amakonda kukhala anthu oti celibate, kuzisunga ndithu osapanga mchidwi achiwerewere, komanso amazidwa kwambiri ndi mapembedzedwe ake amakhala ajatono agwira azigulubuzika pasi chani ecstatic worship practices, komanso amakhazikitsa kwambiri kuti munthu uzikhala life ya simple komanso pazikhala mtendere pa anthu onse ndofanana komanso craftsmanship. Actually ma Shakers ndi anthu amene anathandiziranso kwambiri ku America kuti apange fight slavery, ma Shakers gulu la Khristu amene wawa. So iyi ndi African voodoo ndi ya ku West Africa. Ndithu imaphatikiza kupembedza
makolo anthu amene anamwalira kale ma ancestors imakhulupirira kupembedza makolo komanso animism komanso kukhuzana ndi mizimu. Okay, so pamakhala ndithu madrum divination kuyankhula ndi anthu amene anafa komanso kupereka ndithu nsembe kwa milungu kapena ma ayowa ndiyoti munthu uja akamemba drum mzimu wa munthu letse wa mulungu umabwera mwa munthu ndi munthu amatha kumangodumpha yekha sauza kana alikonse. So in the African voodoo ayowa ndiyoti milungu imene imathala mwa anthu. So charismatic pentecostal I think apa ndisechita kufotokoza kwambiri ndi movement imene mapanga emphasize kwambiri nkhani ya mzimu woyera kuyankhula malilime andi malilime amakhulupirira kwambiri mapente kuti no ndi chiyankhulo chokuti munthu sukumva laba kapena chileberere zinthu zoti no sikumva yayi, right? Komanso amakamba kwambiri za ulosi komanso machiriso, right? So ndithu kapembedzedwe kawo ndithu kamakhala kupanga express kwambiri kumakhala ndithu nyimbo zoti zasunthe ndithu komanso nthawi inenso munthu zoti anthu akupemphera komanso amakamba kwambiri za kusintha kwa moyo munthu asinthe mu moyo wake. Okay, so ndimafuna kuti tione chitebulo chimene chichi. Okay, so chitebulo chimene chichi ndimafuna kuti tiziona kuti chimene chichitika njani. Okay, so mbali yawo ndani ma manifestation ndicho chitikacho. So tizifunsa ku Kundalini yoga, Satai Sai, kusubuda, Qigong, Shakers, African voodoo, charismatic, pentecostal ziliko. So choyamba ndishi tikamaona nkhani zongoseka zotono ukamanga Kundalini yoga ukungoseka. Okay, ziliko kupente ndi zipembedzo zinazo ziliko. Ku Satai Sai kulibe. Okay, physical jerks zizotono munthu ungogwedera thupi lako akakugwira gulu ziliko koseko. Kushekazi ku voodoo kupente ziliko. Ku Satai Sai kulibe, right? Animal sounds munthu kumalira ngati chinyama amene akupanga Kundalini awakening kapena kushekazi kapena ku African voodoo ziliko zonsezo ku Satai Sai kulibe. Komanso kodi kumva zinthu zina zachilendo zapadera ma revelation koseko ziliko. Komanso thupi kumwamba kuzadera ngo yamba kusuntha lokha kunjenjemera kose ziliko. Komanso ma meetings awo amachita kukhala ngati chi revival kose ziliko kupatula ku African voodoo samakhala ndi ma meeting ngati revival. Kumamva ngati thupi lako lagwira tsemwe electricity ku Satai Sai kulibe koma koseko kuchani ziliko. Okay, kumangoseka kosalekeza kuti sungazigwire koseko ziliko kupatula ku Satai Sai. Alright, so tikutha kuona no pali ndithu zambiri zimene tidakazikamba koma zimene tikuona ndiziti mezo. So ndimafuna kulimbikitsa chinthu china onera kuti verse yathu yomaliza titenga apa Yesu anakamba kuti muzazayo ndi mphaso zanu, right? Muzazayo ndi yani ndi mphaso zawo. Mafuna kulimbikitsa onera kuti no pa chinthu chachikulu chimene anthu mwina atimatha kuchiphonya ndiyo Efeso 5 verse 9 akuti no pakuti chipaso chakuunika tichipeza mu bwino wonse ndi chilungamo ndi choonadi. So nkhani yayikulu ndina kuti no chipaso chakuunika timachipeza mu bwino wonse mu chilungamo ndi choonadi. Choonadi timachipeza mmawu a Mulungu. Ngati tifuna tifesese zinthuzi ndakupasa evidence munthu akazipanga research ndikukaona kuti zinthu zikufanana kuwerenga mabuku kakulowa mapeji osiyanasiyana ma devotees a Kundalini yoga, Satai Sai, Qigong ndikuyamba kuona kuti no ma followers aka mapanga yani mazipanga compare ndikuvesesa. Koma chachikulu chimene ningapemphe kwa inu pempherani kwa Mulungu ndipo Mulungu azakutani azakumasulirani nokha kwa inu. China chimene ningapemphe nchina no ndafotokoza zambiri koma monga ndanena video ndi kalambula bwalo chabe zinthu zambiri ngazamalilime ulosi chano sezi nazikamba mu series ndi series ndithu yautchera kumasida kumsinga. So muthakonera zinazo ndi deliverance munthu amene ali ndi ziwanda zingocheke bwanje etc. sezi zinazikamba kale mu series inayo. So ndithu Mulungu akhale nanu, Mulungu akusungeni. Amen.